Evet arkadaşlar, namı değer Juguli. Yaklaşık 1-2 aydır çalıştırmadım hiç. Bugün çalıştıracağız. Bakalım. Şurada jiglesi var. Bu jigleyi yukarıya aldığımız zaman ayak marşıyla daha kolay çalışıyor. Bu jigle tam kendine gelmeden indirirseniz yine stop eder. Gazı çok açamıyorum. Açtığım zaman yine stop ediyor. Yavaş yavaş rolantiyi yükseltmeye çalışıyorum. Süre böyle çalışacak. Evet, yaklaşık 5-6 dakikadır videoyu kapattıktan sonra 5-6 dakikadır bu şekilde çalışıyor. Şu an kendine geldi. İğnemiz olması gerektiği yerde. Yalnız bu tarz motorlarda sadece çalıştırmak yeterli olmaz. Bir de şanzımanın yağlanması gerekir. Onun için de durduğu yerde debriyaja takıp 1'e atsam %90 ihtimalle stop edecektir. Hatta bir deneyelim. Etmedi ama yine de böyle öne atarak yaptı. Böyle hafif öne doğru itiyoruz. Bir alıyoruz.
biraz da gezmekte fayda var.